Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savan Média. Merci de nous retrouver pour le Flash Info du soir. Débutons ce flash avec les préparatifs de la saison agricole 2025. Le ministre de l'Agriculture a donné ce matin le top départ des travaux de curage du barrage de Boulbi. Les travaux de curage du barrage de Boulbi, situé dans la commune de Komsilga, non loin de la capitale burkinabé, s'étend sur une superficie de 25 hectares. Ismaël Sombier explique que cette opération vise à mobiliser plus de 100 000 mètres cubes d'eau pour accroître la production agricole. Ces travaux de barrage de Boulbi sont assurés par la Société nationale d'aménagement des terres et de l'équipement rural et s'étale jusqu'en fin mai. À un jour de la fin de journée d'engagement patriotique, le ministre de l'Administration territoriale encourage ses collaborateurs à demeurer des ambassadeurs de l'État sur les questions de citoyenneté, de patriotisme, de responsabilité et de discipline. Lors de la montée des couleurs dans son département tenue ce matin, Émile Zerbo a invité ses collaborateurs à continuer la sensibilisation des Burkinabés sur toutes les formes d'incivisme, dont les gestes maladroits, l'insalubrité continue des rues. Les journées nationales d'engagement patriotique et de participation citoyenne, débutées le 26 mars dernier, prennent fin le 9 avril 2025, c'est-à-dire demain. La police nationale a interpellé une femme à Ouagadougou grâce à une dénonciation anonyme pour l'enlèvement et la séquestration d'une fillette depuis octobre 2019. Ce jour-là, l'enfant âgé de 5 ans avait été enlevé près de son école. Elle a été retenue chez sa ravisseuse pendant 2 ans avant d'être montrée en public, puis inscrite à l'école à l'âge de 11 ans. Les investigations ont permis de retrouver ses parents biologiques après plus de 5 ans. La police nationale remercie les citoyens pour leur collaboration et encourage à continuer de signaler tout cas suspect au numéro vert habituel comme le 10-10. Et on termine ce flash avec l'Union africaine qui s'insurge face aux droits douaniers instaurés par le président américain sur les produits importés qui touchent beaucoup de pays africains. Dans son communiqué, l'Union africaine a déploré ce qu'elle qualifie de guerre commerciale de Donald Trump qui menace des décennies de commerce et de coopération. La Commission de l'Union africaine a souhaité que les États-Unis reconsidèrent cette décision douanière qui touche des pays africains comme le Lesotho, Madagascar, l'île Maurice, le Botswana, la Guinée équatoriale et l'Afrique du Sud. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. Saban TV gɛdbar pʋʋsame tɩ ba koeesa wakat la woto tɩ d lem paam taaba Saban antenne dãmba zuto pipi na wilga yãmb tɩ sẽoogã sẽn kut tɩ wat wotone wã a yaa sabab tɩ Burkina Faso goos neerã me yik n yãsna bgs zug sẽn na yel n tɩ sẽn wa tõog n yɩ wala sẽn segda yaa rẽ n so tɩ min sẽn ning sẽn get sã ne kooba yelle commandant Ismaël Sombier zẽk b na n wotone n kẽng sã ne Bulbi saka pʋg sẽn bɛ Komsɩla commune pʋga n na yel n tɩ b lebg n tõog n malg baraza sẽn be beene wã tɩ koomã na pa sig ye baraza me yaa d wilg tɩ yaa bũmb sẽn na n ta hectare 15. Tɩ commandant Ismaël Sombier sẽn yaa kooba minisr wilgd n bala tɩ yama yaa sẽn na yel n tõog tɩ koom yals beene sẽn na sek koobo la sẽn wa tɩ yɩɩda koom yals beene sẽn na sek tɩ Burkina bãmba tõog n tʋme n na fe yaa d wilg bala tɩ sã ne Bulbi baraza wotone ad yaa Sonatɛɛra n na n gese tɩ tʋʋmda tõog kẽng taoor wotone hale n tɩ tã meo kiu sẽn wate la d meo kiu kũume la b kõba tɩ b tõog n maneg n tʋme tɩ baraza tõog leba zĩigẽ n yɩ nin-buiida nafa. Wilgame tɩ wakat ning b sẽn yãk n kõ wilgd tẽnd fãa tõg n paas bɩ yɩla nonglem pãngã b sẽn boond tɩ Journée d'engagement patriotique. A rara kʋmsdame n debda saab zugu yaa rẽ n soog tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta kãdemsã yelle b zẽk b noor bala n wilgi n kos sã neb tɩ nu-taasã sẽn tũ ne yibeoog daara b sẽn yaa sẽn na moond Burkina Faso t'a b kaoora pʋgẽ beene Émile Zerbo sẽn yaa kãdemsã ministre wilgame bãmb kotame tɩ bãmb tʋmd taa tõog kẽng taoor ne Burkina bẽmba saglgo sẽn wa n tɩ yɩɩda b modg n sagl nebã tɩ b ba sã ne tʋʋm wẽnnaam sẽn pa segda sagda lobre fe-rãmba bilgu d sor zu kooda ned fãa lagem ne yõsd n basdẽ wã bɩ zẽng sẽn pa rẽnda ned fãa bas tʋʋm tʋʋm buud sẽn tõe n zãng ba yira pa rẽgem ba yira neng wotone del yaa wotone lagem yɩ koe buud toor-toor b sẽn n zẽke la b kell n wilgd n ba tɩ yaa sɩda ra yẽ sẽn yãk n kõ tɩ boond tɩ Journée d'engagement patriotique tɩ yaa ned fãa na tõog baa ba yira nonglem pãnga yaa sɩ tɩ ra bãmba kʋmsdame n lebda saab pʋgẽ la pa wilg tɩ ned fãa sõmame n leb sã ne tʋʋm yoor pʋgẽ d modg n kell n paas ba yira yɩlgr pʋgẽ soda hala VDP rãmbã sõngr pʋgẽ la ned fãa modg t'a sẽn na wa zẽk bũmb ning bala sẽn na n tɩ regl bũmb ning zĩig ninga yaa ba yira nafa. Yẽnda soaba yaa yell sẽn pa wɛs tɩ na wilgame tɩ yaa pagã yembre yẽra yõka sãane bɩ wotone n bĩngi sẽn na n ta yʋʋma a nu wotone b sẽn yõkbame biigã ragdba b gilmame n pa gẽes biiga n pa tol n yãnde sẽn gom yell ninga yaa 2019 octobre tigita ke yʋʋmdã la d sẽn n gom ne yãmb wotone wã yaa rẽ so tɩ police nationale la sẽn na n kẽ vɛɛsg pʋgẽ ne nin-buiidã sõngre b tõog na n paam pagã wotone n yõke del pagã sẽn na yõk biigã me b tall b lame n kẽng b zakã pʋgẽ hal wa tɩ tã wakat ning biigã sẽn na n ta lekol kõm tɩ b kẽng b rɩkbã n tɩ kẽes lekole maan wa biiga tɩ yaool n pa b rẽ wotone dɩlla yella talla wotone bal-balle hal wa tã wakat kãngã tɩ police nationale la na tõog n paam ba yõke n gẽe biigã ba roagdba b yãb lame tɩ police nationale la kẽnga taoor n pẽgd Burkina Faso nin-buiidã neb sẽn n tõog n sõnge tɩ biigã tõog n paama a roagdba la b leb n zẽkd koɛɛg n kot nin-buiidã ba tɩ tõog n lagem na taab yembre yembre tɩ na taab me ba yira tɩ tʋʋm sõng wẽnda wotone buudu zãaga yaa woto ne masã tɩ d na n baasa zaabr kɩbaood ne tõnd ninsabla zamaana sũur kẽnga b sẽn boond tɩ Union africaine la tɩ d na n wilga yãmb tɩ Union africaine la zẽka koɛɛ bala wilg tɩ bãmb sũur pa noom ne merg tẽngã taoor soaba Donald Trump sẽn wilgde tɩ b na n paasa sã ne dõan dãmba ligd dõanda ligd wotone a ne teed ninsã sẽn yitɩ wa tẽ zemse n kẽed sã n yaa ne merg soolmã pʋgẽ dɩla Donald Trump yetã na n paasa dõanda ligda a na yɩ sababu tɩ ninsabla zamaana tẽmse wa Madagascar, Lesotho, l'île Maurice, Botswana, Guinée équatoriale bɩ Afrique du Sud teeda ligda lebge n dog wotone yaa rẽ so tɩ Union africaine wilgde tɩ bãmb kotame b ningda kãngã Donald Trump t'a maan sugr la lebg n base sã ne noy ninga sẽn na tɩ na n dɩka tɩ bala na n yɩ sabab tɩ ãn-dũni wã leb n kẽ keglem pʋgẽ dẽ leb kotame tɩ tõog zĩndi n lagm n yẽse tɩ d sõng sõng tab tɩ ãn-dũni wã wakat kãngã wɩnga nebã zuto pa segde tɩ tẽng na b leb n wa wɩng wotone ye. Saban TV yɛd bar pʋʋs la bar koso tɩ ba koeesã sẽn da bɛ nugẽ tɩ tõe n yãk n pʋ ne yãmb zaabra la wotone.